What we have in Ghana, no, yeah, we have a president, but we don't have a leader. Nanado, any finance minister, any more can obi abodam so more damo omo yem kwasiafo. Look me in the face. Addo oforiata MPP nyamya chiamoka and trouble bebrebe a wodi wujo mama so no. Ene muni mo ma wiye. Obahin bebre ano poku are no mawa no. Asante kotoko no. Sani ebedi akon aboabo ho. Etio ne to na Adesema memo nyina kwa bade moba Alandu Media so nenne de ekoso ene se enche anasa Ghana ye de ho akosha IMF mu kura awia ne sa ne yebusa se Ghana ye ho aso se ye kowura IMF mu ne mu nhyehyeye no so ya ye krado se ye bedi so ana ne ye dempo ne ye duru sam pempenso a ye duri se de ye mpanyifo me ate ase se ye wo timber ye wo gold ne ye tisika so enni kwan se komde ye no eyede ne yedru bebe yedru enu nti ne esane fata se ye bo ho nkoma na fe nso yesua ho ade enu nti ye ne Alhaji Sani a wo ye NDC panyi pa Ghana ha obia enimo no ena afen nso aban ko ne nyina nani etwia enu nti ne me ma na kwaba ne yemfa adesua no emfa ntoms me din e de maame Fozia Alhaji me mo atena se o Bejoso. Mvachana po me. Oh, nyanko pa do me ho ye pa. Na Alhaji akofo ado de anka nyina ewu. Na Alhaji ne say ye hwe eye IMF efiri ye nhase emfiri ebra eye 2016 ebra na NDC na omampani na eye Mahamati akonya so na yenya empanyufo mo babonte ye MPP amanyuko ne babonte e kire say ye ka omo ye incompetent na ye Mahama ne na abamu eno na ba omia eye premping vice president na edikan o kire ne nyina me ye hunu se MPP aban de wonye se NDC aban ne da onko IMF da eno nti me yenhwe emra edin no mo hyase ye kan ya enne aso wo nan no mo nsen Alandu viewers me mo bi nyina aha ya eja se brehe yo mu me da se ne asembusa abusaye na ansa na mekọ wasem no so de edi kan ne se enkrofo bi e kan se bi me pese me refer wo mo kakra wo mo former MPP former regional communication director Kwasi Chei aha Miami Junior was school Kwasi Chei wase wo bi mi continue o atiefo mu ntie mi ye wase wo bia wo beka se yenko IMF bia no wonka se wo a wo de ye bekokora o wo dwene ho kora se Ghana ko IMF a one se mo da mo no agimi wase se mo da ma read my lips wase wo begene se under MPP ne ye beko World Bank ade IMF no International Monetary Fund Edian sakwa akosha wo mase no se de edikan umodamo a na we chimifo wo kwasia ase no 2016 asem no dabi nansenya this year na kwasiche kan to be specific what can no akoma FM enti say de mi busa no se nanado ene finance minister ene nkeka ho no Kwasi Chei wo mo de yekọ entimi kotu o de edikan wo ma bodam nanado eni finance minister eni wo mo kan ho no nyina obi abodam so wo mo modam a wo mo ye kwasiafo Alhaji ai wale Kwasi Chei si wo be ka sa yekọ IMF bia no wo modam a no agimi wo kwasia ne sei no nye se e bia ya adwene ho wo mo de yekọ wo mo no ye de Intala na me kan ya mpacho ma me make it clear wa ha me ni obi atem me ka cho se me kotu Kwasi Chei Kwasi Chei si me repeat wa wo bedwene se MPP under Nanado edi Ghana beko IMF no se wo mo da mo a na wo kwasia
Nti Alhaji me hwe ede na ede abedu sa pempenso ayedui. The ede abedu we no say one. Wome ye synthetic. The whole MPP setup no. Synthetic. Alhaji. They are synthetic. Womo say womo yo no. Nya sa no womo te. O say synthetic etimi de nwuma bere o. Womo ya. Ohun obeka say nantwie nwuma ye papa ni bia nso na synthetic. Sa no womo de womo ho ni MPP be kire Ghana fo. Ye women womo boa synthetic womo ni bi. So womo obi kura womo nim womo ewonim die efa amanyo ho. Baumia or synthetic. Nanado super synthetic. Anything ya beduru baby ya do. One say o yare na call hospital. Na doctor so madam for o yare no emu na open so a wonya duru ma. Na emu wo yafunu ya nkonka kire doctor no so okotudwe. Ana ewe. Obema okotudwe duru na o yafunu na kun. Eno na ato MPP ne no. Na de yemi nwanwan se bepem ne wo munyi ntum se wo mu de akwa wura amena donkom a ye ntimi mpia abontere je IMF ba no mo de aba enti sama wo mu ka ni nyina ya kofisam na Alhaji wo hwa esansa abanya ba amemu adodo nyina ba atwam ni nyina wodi wani ehu bi wo hwa edien na eye nanado aban aya anam aye fotosanfo so aya anam so ama Ghana na ehwakodu bebia yeduru ya ewose ye de ehu kwhye IMF ye di kan nsama wo mu kan nyina no eye ntoro adada say ye wo bibi ni kwanse kwa IMF yes wo mu boa ampa ni wo bibi wo mu baaye no wo mu no asika no wo masesa ewo wo mu nchen dala sana me kan ada platform so me sisa akofo ado oforiata wo mu hukura ye benya no wo ma try wo mu o man ya manu hunu nyina ne sankrofo no osafo ma fo de so ono no sana dwene mu kanu sedian yo mintimi wono no kura de won ka ho na wo mutimi ko meeting meeting that's no oforiata pamba umia Alhaji will say oforiata etim pamba umia out of a meeting na che say Alhaji sa asema wo kan we de wada man say na memi no ntimi bu se sa na ekoso de a na che say omode na ze ye de o mampanyi abedi akire MPP amanyokufo no mpanyumfo no mu bi no de ne ye de o mo pewie no mo pie na sinchen a tie so no nkwa no titru ko no abenkwa ya na abenkwa na bene na wo ofufuo wi a na nkwa ne siga so no na opese o se bigu ofufuo so no odo nsa na esa Debi odo de kwantre odo kwantre na besa na o se wi digu ofufuo no so wi a atre no ye ne den o propro so na de atwere ho sa no mo ye ba omia simple omudi ni nimdie ni nyansa so obi no a Alhaji so obi a eni so obi a when it is here na ka na ko wura menam unim ka o de ka be ko wura so Alhaji say the wusi cancel ya offense o madana ne kwantre na che say nimdie ne de wo ne mo ye ma okwan am wada na die no ene yesi hu na so unim nyansa anya no ansa o resign unim nyansa alo resign nje Alhaji miehwe eye economy enti wa resign no a wotimu no weti bonkos wonim bibia wo be ha Ghana fo eni dogon magana hausa fo be se kasa tenten toponko eno no de be ye ene ye wie ene e pa ya ho kura Ghana ye hunu ya sen ajapade ewe nyina se unim se towe ye so o maton your friend say city hotel golden tulip a golden tulip o ma santon we what we call it golden bean Bibi a wo muto na because achemfo na yo ma joni say state capture ese wo mu said your safuma African ye no wo mu na ese wo mu di Ghana konya forever wo mu ye Ghana for che wo bia eno no wo mu ye no enti mo a uti kumase na office a okuro mu kwan ya say akofo de beba ba ya ma wa ohu osere
nti Alhaji me hwe say ye hwe ebra ye MPP ba akonya so a na kenoforiata ense banks ahodo a egu e wo Ghana hanom no ni nyina e ka se de bank data bank ono ne bank ne kwa begina ba akwa e begina ho no ara banks egugu ye ne se di aka nyina foreign banks wono ne de no anka no ne data bank no yare na Ghana banks yare ni nyina ne de na anka no adan won media opeso ye wo beto bank ye say heritage bank as de ende wo koto wo mse ye mpena na ogu bank no wo mu no obia no sha tide fufo ne cross fufo da no ko masa abode mu ni na ye kan baburu mu no wono no ene sa finance minister no ya ma no hunu nyina ga na ayo wo ko university ndi wo ko sua no kwan e fa so e bopro no the most useless and no kwase e man be enti na don no ka se abofro na won so any credibility why Zafa finance minister mo ko negotiate a Addo kan was say Mr. Pia ni bo ho wo bia respecting World Bank for ni na respecting ebu no mo for no nko sa ko mfo du de aye ofori atade ma mo mfo ni nsiwo e dey no ofori atade about from Kalabule azan so we are omanisika. Now can I show him? Oforeta, listen and listen carefully. Said ye sit here bia adebesa ema adeachi ema wia apie. Oda ebeba. Na Alhaji economic management team no mo yes solid no. Na den na se yente omonka mo mra bande ko no cheche mo hu no bebeze pempe so Ghana ye do. No chire o say they were not in control. Enkombre nyina gamfo nyina ene oforiata nipa tabai professor Janbafo wo mu nyina ja ye ka tumi a wo se Alankoje chematen ja wo mu nyina Alande ya say wo mu mfa ne nyewu se boache ja konkwa ze onukwa inukwa wafrim ache a chire kura wo san F00ls another 40 wanfa baomia nka ho wanfa baomia nka ho enti ebusa se seminars ahodo a ni nyina forms ahodo a na baomia na ye nkrata keka na de o twura wo beba begina ho aka ema mo mato aba ama no ene o mo ka party na friend MPP no ebe bi etwa mu na ye o na ye good party na wo no sa chimfo we no wo so obi enye nipa Ghana ha jeno wo no wo so no wo tuadua Alhaji na o ka se na brebi na MPP party na ye ne ada MPP party wako mu da na Progress Party na o ka ho me kan wo papa emre bi twa mu lawyer Manu obi Manu ene former regional minister ye hia wa abotre ye okumase ha wo mu ka chem say Alhaji ade na wo nsa ma fie me ka kire wo mu say party papa na ni enunu no Progress Party time MPP no enye ni sa me kan ya de yem yan se lawyer Manu awuo ka me kwa kubusa se lawyer man ka nchero eni awuo no o ma bo ma no kwa me nkroma kan wo se wono wo se na wumina mu no sa MPP fo we be ma wadada no ho e wo ne lamina because sa domo UP MPP ene ne nkeka ho no wo mo ye nkrofobia wo mo ye mammofo wo mo nka no kore na wo mo dia ne se wo mo ba wo mbe ba be bokuro no kro no eno na ekoso no dia asema kwa me nkroma kan abo ma no kro no apart from that wo mo ni bibia ye na wo mo hwia wo ma sa de akwakoso obi se obi na abo no na wo busa wo mo sasa wo mo mema akosombo wo mu num no onye bibiti sa akosombo tema moto we wo mu num no tema habo wo mu o mu sa no 1 week no mu hwedi besie kwa me nkroma hye sa akom no eno na afa wo mu no no chese de wo mbeto ye mpo ne nyina mpo efiri ko no enti Alhaji me yen hye se bibia ne wo get fund sla dien wo mu Nigeria ni bi kan sembe no krepa wasi nkrofo se say MPP no wa ma wo mu di de na utuma ni wo mu pepe o kan say wo mu de wo mbedi enesika
no ma say the future money eno tino bibia ye japade e ma omani sika no wo mo di akwa akosi awowa agi sika di ne future money no wo ma di ne enti aban bia wo bebe bia no uni revenue na wo be fa get fund na wo ji sika up front na wo di na say for good 15 years ena odi kosi awowa no a sika bia e benya get fund bia na ye ko tuaka wo aban no de na obenya de esiesi o man no saa no ma be yo man no na Alhaji miyehwe se oman ya yetimu a ye bobosia na ye de atwa workers ka se bebia ye duru no ye bobosia na ye de atwa workers ka no saa wo man no na se wo mampanyi tu kwan na se wo de private jet kwa na se ye wie ye nhyehyɛ se ye kɔ IMF na ye wo president and say ye na ye wo governance and say ye ni governance. What we have in Ghana no ye we have a president but we don't have a leader. Na say ye ni government. Dabi. Aye see wo bi ye ni bi. Aye say ye wo government but ye ni government. Ye ni bi. Government a won uni nipa ho. O sorry ya wa ofori atade ne sako bosika ni o mine sikam ebra amanfo no wo muti krom ho no wo munim wo mo ne parliament National Cathedral sika no say sika no wo medi ni nyina na wako Israel say munti o ebra wo no video bi enam we mu nkwada no school feeding nso eyankwan ne nipa koraye e no sagu mutuo so na wo na wo ye leader na unya president a ubetimi ada na Alhaji na bebia ne yedu na chinchina achense wo se ye di free education ba dabi constitution ni nim se enye sa sector no nko anehia nye education ko a apomudin bia ehia ote de emechire no adwumayefo eso om hoto wo mutemamufo eso om hoto wo mo enti no wo ka kire ye se mo ba be ya monya ne kakra because se come the wa eno no nche se odi bonkum onsa bonkum ni nifa na odi bedidi enu ti no wa ba bia obebe bia no sa free education no ye no kakra progressively konfodu ba ya meka konfodu a ade akofo ado wo ba ya wo si da bi nyame abesom da ya bo sam na aso no da ya no eno kofa asa senior high school hwe de wa ya na yesi kuro bia ebebo a kuro bia ebebo a kuro no open fatu yonko wo mo nwumasua wo se no a eno ano no wabo kuro no eno na akofo ado aye no edia na achimfo what is a blast achim ni bia bobida Alhaji what is achim ni bia blast da bosses what be that se enwumasua nso so bi no edia nwumasua ne ofori atakosua ene se Alhaji ye ka achim ko no omo ya achim bu akwanti ye ka achim fo nya se ye ka omo nyina afa twa ma men kofa asem foforo ba yo yes wo mo se oba eastern region so for ma fa no kese no panyina obokuro ansan do awuo no Alhaji ababo ntin so abepa acho wan eno ne ye ka no mementi mi hu ni se mi hu ni kura me yesi aka bi kire no wagimi toto pagimu kasasa maka kire mo se da mo beti sa Alhaji Sani me kasa se osafo ma fo mo fa me kwa salo the man is sick why ya for ye nyina tu kuro mu okọ na anwonafo esa aburochire a onkasa anwonafo usimi kuro fo na esa no ye nipa ba ko ene ewo kuro mu mebuso ade ba ko kuro be na obekọ so a ye mo from ntumpan binu ye it means ye nyina ya busia ba ko sanity e dey ne say eastern region dey eno ana Ghana Ghana dey eno ana eastern region is it true so onya mamofo a sanya chemabu akwa ne befira ehe na sasem we befiri Alhaji se bosia ye bon wo Ghana hanoma na na do ba ye no enam eye afutu a finance minister de ma no bosia ya bo amana ba be ka Ghana ka ho no almost 400 billion almost 400 billion na sika na wo mo ye kobo bosia ne ba ye no adwuma won ka so ba ba ye no wo memu no
emu 5% mpompo ni ho no ma ye betimi de ye ni ehunu ye bebusa wo na sika no ewo he o ma wi akogu aburuchire baabi ana no se wo se aban no kwaje busie bia so so a esan se eye finance minister ono asa award contract no esa fa data bank wo the percentage wo menti no nya abosia no boda enu nti na mani collapse eye local banks ni nyina no se de be obi anti mamelo obi dabi emeye bi ono kwa na beye sa nipa no ni hu che data sa oforiata no ya no to ai wa fi na ni sa no busanse sika no ye de ye den e ma Ghana for cover the sika no so ni nyina na ono me de me de me tete oh ka United Nations fund IMF from babo aye pa o na mo ma domlevo mo fa na duma no me odete yesika asanso ne yase yesu ehunu wontintan fidie so se wonu mom na hwe oba be ye audit ne de amaye umpe be me de na ka domlevo aba adentra wo ka no kura na Addo susu wa ka no kura bia no wo mpew gire wa utwa ntro wonu anu mu wo di ntro won ka no kura da na Addo be ka no kura da na wo bewu eti nkrofo ka se yesi ye to nwum se na Addo nyame nkunu ne nkeka ho ye da no ama ne ka no kura ba ko na kura na o kan na be kunu oti dia me kire no sese ema no hwe ba bia na dia ha me kura se still evidently afidie so defend say I am for sa koda we ya obetu honorable Addo Dabe Ajusu Dabe Njombo Addo Donkuma yankwa na wonyina parliament o eno yi ni nyina yankwa na yankwa china yentwa nko de biara da yeso omuduru hokra no dan no o musa ho na obi so pa o mu pente magura dan no obi from so mu mra machi edan ni sese wo mu nsem nyina aka wo manum ye ka kire mo se na Addo daada mu ye frika na mikotodwe wo me miti e wo mikotodwe ya ka bepem ne asante fo mo hwe ni yo na nipa wo ba wo boa mo e makure tumpon eye do mama na ndc Alaji wo ba ye wo be gina ye nyina ye wura anim na Addo kuma si ha o ye nyina wo wo se wo projects 182 achire otufo to na mse ye otufo hunama kamia ka ko emi ma no nko na otufo ti odin no wo hwe no no otufo ka asem baako eno kura ne kumu no na se ya na osuma wo bi ko to otufo se wo mu nko ye aduma ye afa achire ko hwe ansa na obeka ho asem wo wi asem no ka ente so mu nye wisdom hwe asem na wo ka kire wo yesi banyensafo ye bunu be yenka na sem ubetimi gina menhia no otwantro sikodwa animu no otwantro de wanyina duri otumfo tuufo se de na wope edin na wope se okona na se me otumfo edin na mepe me didin kwai be bokro no tsora do ha aluple kronika no ama aluple na ko hia wo ba bi no akofo ye beka esi security oduru France a woko Belgium wa akofo train ya ba ya ka se mo obi ya fruit tree no maybe o go for fruit tree no etu no kan da ba ka kire se ubo oba national security issue o boa na mo nyina mo ya dey sa kamen mo na mesi ade sa e ma ade chi mawie pia da ne bi na ekọ no na mo mere aso Alaji mi enhwe na Keno Foriata as finance minister no na wa ya west Ghana be kwa IMF eno mo want say options near two either say ye di e-levy ye be implement e-levy and I say be kwa IMF ne mo implement e-levy na ye kwa IMF no mo nim say ye dey be kwa IMF ne mo bo apo no mo implement e-levy wo mo nim say dey city bia e be ko but say e-levy e be mo 60 million Ghana cedis say you ba po che da ko say eye me offense say aha sa adewe amakwata road minister
was in the toll boot in your saying a month. Yes, 70%. David. I didn't know what you want to can issue on project. I'm so about a public toilet. Continue. Mela make a choice say MPP. Muni na ma junso. Munya say womu yemuno. E womu tirimuno. Ahuna begu ma ya se mama ma junso egu. Say no more abolish no no more living. Continue. Hey MPP. Mu ya chono dodo. Mu ya chono papa. Ubegino continue aya apaki he no ko junso. Senya MPP ahuna this asem we beba. Nye MPP a eni akofo Addo a kwantifi o be toilet o ni apake konfi le kwa na block won ufiri a ni pa be ta ye hu se okoja online wura de ye ho a amo akwata ye aban a obetumi atena mu ani o akofo Addo aban wo unit committee kura ni wo ase e fa wo unit committee eni wo ase e fa wo hwa se ma o to woka Nano, me hear the video, me throw me hear TV. Temakwa so. If you don't come here, shut up. Ye ni aya for adumano. Ye shut up. Said you were boy. Enso so no. Wo di o mani sika ko ye okuro mu kwa. Ya kwa ye nipa kura ni ho. Efire nyina mu adi ko okuro mu e dan side ho. Why ye triple? O kwa amnesa o ba miensa. Nkania. Kumase fo mo te o mo say ye de MPP a na ye pe. Aden mfasonti ne ho no dokono mfasonti ne di political party achi nye se beba obotom se ompotem no ubenya puntuo na ayarehwe ni bibia beba ho eno ne ye ka ho asem jodama ne ma baba ya wo sisi chip compass ne ne keka ho wo still a wo se bi da wanuma na ato a ebene entinu makwa fa ade a ye frɛ no se onuado hospital on wheels ekwagina kredi ase a wo bia timba ho no ma hwe aye operation a esusa no e wo ka num de no mo do ko hospital wonya debio wo ba ye family ya hospital enne kanya tro na mudi akira nko asi awia amamo afari military hospital na wo ho no ya ye kumawu tepa nene nkeka ho ni nyina sese kuma wudi ene de o pa krante a je na okọ yo Alhaji na ken Gabi Ochidakon wo say e levy e ba ya de we a NC anyina ne na so nte na mu sisusu no NC anyina ne na so no efirimu NDC fo momo nsam a mo kekan ne de we a mo adus o mo ye pass bill ne nyina amantena parliament na mo koye no mo na mo de sa failure na aba da bi wo bukro wono no Gabi Ochidakon no wono number 1 failure in life wono no Alhaji dankwa institute ade titu dankwa mu a wodidi no to no wono kra na bra bo se ne tete wo gina abua kwa dankwa gina abua kwa prensa parliamentary seat ya fa ma na da who is dankwa time of Kwame Nkrumah age independence simply na wo mu gina so no me hunu santini wo ho krobodi say me hunu ahuna ni wo gbedema me hunu pa grant wo mfante kojo buosuo ene ne keka ho ya wo mu nyina na achembi ni bi gina na Alhaji awon na mente ase na adentina sampanyufo nya no mu nyina mo agina independence square hono no mo ka Kwame Nkrumah ho name big six no wo mo twere ye mo di pictures ne ba bonte na santini ba akokora anka ho adenti na mpanyimfo na so da nya ka ho asem sa wo manka enne de ye be ka ho asem they don't deserve to be on our money asenstwe ha no akoso ache ye be ya sorry ye gina ye na so 2024 that will be the end of the MPP in Ghanaian politics. They are not fit to govern this country. And they say, Alhaji, ye ko IMF. Na ye ji e-levy. So mo kasa optional e two. Either say beje e-levy and say be ko IMF. And they say ye ji ni mi onu dia. Na they say ye ji e-levy ni ye ko IMF dia. Say was ye try e-levy ni mo. Esa, okojina oforiata, ekojina tamale. Metie no life. Was either we pay for the e-levy or all of us will perish. I came out somewhere to tell him, sir,
wo mom na wo be perish ye de timamufo no ye perish enye yie na me ka kire wo bia o muntie me yie o obesum nyame akobusa John Mahama His Excellency the former president of Ghana no nkire wo ni nyankopon no ne kodi sa nyame na chi adinta asema wo ka so oja ne de ama nyame ntokwa ne ye nyankopon ntokwa ne nyeni ye wie Alhaji 9 people were men no na wo men na okotoku bi na nsuo nim aduane nim a so atoku bi de na fa so so David ebi no MPP no men ne wo ho nti Mahama nyankopon adi ama no awadi ama no ehu eduru mi pe kura mi to na mbo fi to Mahama ade to be honest the way I want react no say woni ne nyankopon adi nkomo enu won kan kire obi a nyame so obi ana no wo sori e de kura kakra wo mutimi e woni mi di aba ensu asase ni nyina nti Alhaji mi ehwe Alhaji na me na tia MPP ka look me in the face Addo kwa oforiata MPP nyame tia moka entro bebrebe a wodi gu John Mahama so no ene muni mo huma wieye nti Alhaji mi ehwe wo hwe Dr. Mahmoud Bawumia na se ya wodi gu akwa mu anko de ba so de ba beboa eye na Addo Akufo Addo amamu ni mu a wo hwe asese aso finding itself in family and friends mu entine ye ma na nya kwan ma na nya de sese wo ye de boa ana so se de wo pe ne ho ano no glue ne de aso no to a wo to no se nkoyi a resign enkoyi a de opese wo ye ne ma onya resign ne enso yenya ne ntie se achimfo ni nyina wa ya na adwen se ne campaign won fo mo nka ho eno de ensemhunu no ka na no kwa oba be ye oba be ye den digitalization events eh wodi ne menye ye pese kama na 40 ase ne se Bawumia o Alanchiramati o look wo mo resign ye mfiri aban no mu de they are all accomplices they are not victims like me and you Nshi che bia do mama Akufo Addo eni oforiata no hyehyɛ ye bia no wo mo ka ho bi na se na president na mu ko Fred can oforiata kra wo ma I saw mu no na nti obi be ma wo debate se yi say ye na be ya abusua se aya abusua sem wo ka ontimi nka na sem ase nya ntie so se wo ma ne krata se wo resign so wo nye na adwene ye boa se wo mo pa wo mra radio so ade kura na Addo o man ne Ghana Gov't ba na o kasa kire ade na wenu ma ba o megina TV so ne yankasa ade na esi ne kwan it means when you leader but we president when you leader me to say see come dem na se menya aduane wo ha as a leader mentimi ne aduane no gire ma make sure say mo didi first leader waduma no etimi ma se mo to wo hwe me na me ma fa aduane no na me di na ebi fifirigu na mo to na mo me ntasuo nti so ntuba kasa na Addo government no a fairly Ghanaians o ka failure akwa bibia brofo no failure akwa na ho as wadi Ghana hwammo wadi abro wasadi kro no kwa akire over 30 years eni hwammo mo nkra ya dabi say you start from scrap say ko magazine ko he obi ba ko wo moto na num nsia ba ko nya adwuma no okoba na obeyi bia ma wo nuanom na o Africa sa na magazine tie me sorry me kwala abrama me ni magazine ni ba bia wo yo na wo some police station ho na magazine wo ene sorry ya e ko ba bia e ko and for thousands and thousands of people wo plan ben na Addo na ban MPP wo ma wo magazine me no na e kasa no ehihye ben wo ma emfa sonti ne ho no dokono se de betu a wo bedi a wo be me aban we wodi akire a enye yie wodi mfimfie enye yie wodi nchemu enye yie ukodi to soso enye yie articulator wodi agoro wo tebe akire wo bekum mu nyina wo say yi free break pa ya wo bekum mu nyina sa na MPP aban a na Addo da no sa na tie eya aban a useless useless wo mu timamufo nti no
wo mu no ho se obu ho a uhunu mpanyimfo bi a wontimi ntwa nkotopo nkyere wo mo we won sabio wo mu nim nyansa meka bibia ho ano sa na akofo adoro ligana enti ne yebetena ha ne yetwa aba wo mo a munyame nka bi nkyere wo mo mumia nka bi nkyere wo mo Professor ni wasi John Mama omre so mitimi akade me pa bia criticize so pa mi wura dem anamada we on criticize no kra no obi onim a otimi ka se wota ho ma na akofo ado Alhaji o ma wona na nyankopon na wo bosoro awiase nyina ye ne dia no sei na watch it out. I just say we see a there is a special place in here for Baumia or for Yata and Yakufado. Now me see there were born some them special for this people. Do already I my way. And for that school, I say. Adriano Kro Bengadi, I say. Now yes, some for the Adriane, Echo Togo, Echo Tom. I go for the see the Beko. Ya kwanya. Drivers free Kumasi Tamaleni he befa awuoni sebe aduane ne nkeka ho no kwa ne nyenti no wo se ma enti ko mu nkuyen no mu ko Togo yesu yete akom de na aban no ne so faso ne sen na be kan no satere kwantere wo no ntimi nnu nkwa mu a o de ne ye de Debi Alhaji unhu ne say Dr. Mahmoud Bawumia ase ya chekere ne nsa gu na chimom ne yesi wo America. Me hu ne say ya de ahoma chekere ne nsa me hu ni. E no wa sha ne say wo nkwa America. Me de me hu ni. Ana so say eye nkrata asem ana ne ma wo de be gu nanim na eye na F00ls. Debi o de me kan say me hu ni say a chekere Bawumia. Unhu ne say. De me nim ni say wo ye de ne master pe. E no de ase no ho. Wo no ni say o de ne ba abetre Ghana for ede Bawumia ye nyina entafo no ni tani ni de time Alhaji time me hu be bi kro sa akoda we wonyine ye wo ye fun ena wo de ama Ghana ma sese ba bi ye duri sese me ka kire wo ye ko no Alhaji say wo kan say Bawumia eye kwantere ye de ne san kwana na afro enti se popu wu ya na che say ni me bi o she bi ho ya mfa ne mpo nka ho ne ye de na ye bibi ye nim vice president nim so kan me busa say Bawumia wo twa kontomo de she ne hunim wo de she na num wo te de me che wo de she na num so de she wo num dia na mfa she wo hunim dia na wa dwenu mu da ho wo mo dam da wo ba ye chechiro na de ba se yakọ ne nkoyi ma wa simple customer say ya o man ya boa ye ho se emra na nhehye a IMF di begu akom ya be di so tie IMF no ya kwa we to so mpre dumiensa dunso na onim okona ubenya de agono a nhehye agono a na gina damage no nkwa akiri se damage ni kwa akiri a ehihie no ntimi abeba sa tese de damage ni kwa akiri se de kwa afi edu se bobo se de betwa work se kai onim Ghana yetimi kobo $8 million bosia e de betwa ga ewo India 8 million Ghana timbo bosia enye obi a report o enye report a wono ofori ata achro e de akoma parliament mu nsam na me ka chiro enye secret document kobo bosia 8 million 8 million no way 350 million no so me dey kwakoya sore dan Afghanistan be na wotwini asase wo su kurom ho ni pawuyi more than 1000 yebusa omo so omo pede nkramofo aye nim se yen no masallaci no ai ni nyina ebubu wo mo yenkramo Islamic State omo so omo pe nsuo aduane dabre shelter tapolina e de bobo onim de eto so na debi enuro so omo ti apo wie na wo munya aduane di no omo ye den a omo abesi masalachi na nado wo pesika wie nti obeka so wo kwa kosika tidra na no kwa ye hia wo de asori be na ne dia wo me ko Israel Jewfo na wo munye
Yesu ni no. Eni no omunsum nya Kristo. Omo worship no nya Christianity no. Na wakọ sesa omo we di ba. Me kan kire wo. Edan a obi pa ahwe. Ankrofo tue sika kọhwe. Eye ye friend say ukọ akurowe Turkey. Ena ho kopẹ dan ahwe a ne kopẹ oda Constantinople. Ne time no edan bi de suwo be pemene. Yo. We dem komo na ye dem yen twan homra sese a na emetos. Yo adishima man nen komo ya tena se ye bono efa eye Ghana IMF ye kono. Ehun hyehye ne na ibuza se Ghana ya ho boa na so se ebedi san hyehye ne so na ye dempo ne de bedru mpempenso a ye duru obi a ye wosika nyina ewo hono mo. Enti Alhaji me hwe ne ye hye eye National Cathedral ho asem kakra yi ene de bewura mu na National Cathedral yi Ghana hanom ye hia ewurade nyankopon nyankopon wonhu ye mobo na akofo ado ene wonua ofuriata ene bawumia wonfo omnkwa bonsam de wonkum wom firi Ghana. Hey Alhaji nyame ye do wo ma obi a hawo Daddy 2 yari a eni eduro nyankopon fa ye sankrofo yi woma ba ye kuro no woma bokuro no seni ye hwe oman seni ye hwe no ye wie ni ensama hudu a wo be kan ye no ne yan kan kire nyame so wo me ho no mpa yari a eni eduro mfa nye wo gira wo mu de sika ni nyina wo ma wie na ba hwe edum bi by Max Romeo better to something years ago stealing in the name of the Lord enu bi no mo de ye wo ma ko fa sora dan aba enu wo fremu ayigi sika no knowing very well see ye ba be ko World Bank wo bi awe o see e be ko no mo yiri a ne ye kokora wo ma yi sika no because World Bank what you mean by onsi asori da wo adu play ko ko han ya wo mbeka kire company no say he na akofo ado ba wamfa play na ama no emfa ma no into consolidated fund na omo ye mpeni for ye to honom say the Ghana edu anwuhihia demu a na nke yakomu no fund ni ye mi fund no consolidated fund ni ye ba bia kure ye jeje ye taxes nyina ye de kogu na emom say sika no so ubeli a so obo parliament amane kire ade property a odi sika ne koye ekoye ade ntia wo mu ntimi nko parliament ne se sika no wo mu hwia abra parliament approve ye wonim ho hwe kora onim ho krampo maache dabi no ayi sika no obi ka se oh Alhaji court nkwa na betumi aka se obi okonfo nam se madamfo wi ase e ba ne yusu trim se ma maka nkyere obi amfana akoma prosifo so e kromfo a prosifo de ne kwan metumi a chew se ogina ho nam de ko ye mfa nkoko wo ba busa so aye de mi so wi a sika eni ti no metumi ka chew bi so ya wi court ku bomu na ko kire mu kasa mpa Alhaji sika no na ho wi aye enti de ye kan se wo ya kromfo o mo pa yon court ne ko kire wo nye mo no mo court ye o enti ne si domulevo ba wo mo ho po no domulevo nyankopon emfamra mo ahoden na sabe audit Ghana sika maye because World Bank no obey auditing or high company kroma akoye audit mam na domulevo ka ho won na head ase ane apia ensa eni ti de ye kan se Ghana for wo mo de ekobunu mu de na me ka kire no se mo ogefo ho a woni nyankopon na John Dramani Mahama woni ne NDC Alhaji yes that is the only option for Ghana now internationally obi ahunu so obeye aduma nesa Alhaji nso kan say IMF kana John Dramani Mahama no person kwade Ghana so kura kwadada da bi o yakọ na wo mo baaye no na aka be 2 years isa so o mbehu o mo afirum say de enu mo wo mo sa sign ne e 2 years ka ho Indezo obi odi yakwadada na se federal na do so sa de ye kwa ele de say John Dramani Mahama de ba mu ma be ye free ye ha wu dabi entu mom sa se hwe kuro no se de atete apansam
Ejini ya kwa ye wo nhihia wo de be me no ebe din wo betwa ewemu free senior high school no instead center be ye ne kakra no wo de wo betwam wo mutimi em koje nkrofo sika mmerɛ now they have aeroplane now they check free and teacher training allowances na so e teacher training allowances na teacher training allowances no kura ye twam John ka assembly enkwala na antiase Ghana fo antiase ena o monam di twantro ena na aba no de John ka no say mo institutions like training colleges and nursing training colleges no ma raise them to the standard of university ma men kan sa no obi antiase o ka tertiary no kura now hankro because mo nya so kura diploma set obi akuta diploma set na chesa wo susu no say the university for ntimi kwaje bosia no student loan the student loan also nurse no teacher training no also timi kwaje and 300 and 400 dey na o kwaje be 3000 4000 dey na ye na mo no ya fa mo bebre ababio no enam se mo gisika ne tie mfam timi mfam nua wo motifi ye do beba ni ebesi hospital se bebre ni esi school dan bebrebe na makomo akɔkyera de komfɔde no mo sɔre ya o mo se ye mpene ene ene enti asoma na do ma America no trase na wa nye na trase na odwene ho timi so okanya sasem se se ye na aba no ti Alhaji we no kwakwa de nkomo ne ba na wi asembe na wo ka kyere Ken Ofori-Atta Ken Ofori-Atta we di Ghana hwemo we pra ye say Ghana's economy no ICU and your friend say unit oxygen si Ghana so bosi aye kobo no enam say wan new hu ni nti no na sabia so nsam hunu ena odi ye nti no we call World Bank ho a when wan ko bi ada so bereza ananso onua no onyi wadi na Ghana nyina ye nomeo Ghana man nyina nomeo cross na da ko no uye bonsam cathedral na mbese mo ka se nim se a church of Satan ena mo be sia na a church of Satan aji wo musika ne ko ge akwa no ye friend say ajaye no mo ko ge sika 7 million that tallest building in the world e wo Dubai ye design e cost $1.8 million the tallest building in the world. They will Dubai. They will Dubai. I also Ghana for $1.8 million. I did Dubai for. Oh, by a work could $22 million. Stealing in the name of the Lord. Yeah, now can say the battle of the Lord. No, say me to me a man bundle. Nemo why nyaka e hom no me akofo adwe beba so yare a eni aduro na beba so I am for han de nkomo no ABC san say eni e ba say ba besua de e de afa se Ghana ye ko IMF no e ho hyehye ne ho mra no Ghana se ye adwen se ye baba bidi so na ye dempo na de beduru hanom enne panyin se wo kwaten o baten do jemfimfe na yaten trudent no ye besre eyo man fotosamfo ena afen so na nadodan ko akufo do Ghana man panyin se de Gov't ebre no na wo ba ye nchen na ye be che de ekoso no ye srew se ye ne sa efamaye ne hu de ntia ne hia esese ye ko IMF ene ho enhyehye nya ne de ntia e de eduru babia ye duri edi ye se wutie yen na de kan so ya wo ye maye na eda masenso otweda mpo nyankopon ya na ebe hia wa Alandu Media ka so be subscribe no wa share no ama afofo so nya bia hwe medin de mame fu ze de o hose ye soma santaman afenso ye som Ghana ma otweda mpo nyankopon ya do ma ye be hia Alhaji Sani ye da sepa no bre no wada ache